I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, where that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sebelum rapat pada siang hari ini kita mulai, langkah baiknya kita membaca basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga rapat siang hari ini berjalan dengan lancar dan dapat hasil yang sesuai. Selanjutnya rapat dilanjutkan dengan pimpinan saya, Ibu Fadila Nurul Syahidah, SM, dipersilakan. Terima kasih untuk para divisi yang telah hadir hari ini dalam rapat evaluasi laporan keuangan bulanan. Pada pagi ini, saya akan meminta manajer divisi, khususnya manajer penjualan, Saudari Widya, dan selebihnya manajer produksi dan umum. Kepada manajer penjualan Saudari Widya, bagaimana penjualan produk kita selama 1 bulan terakhir? Baik, saya akan melaporkan kegiatan penjualan kita selama sebulan ini. Jadi selama sebulan ini perusahaan kita ada peningkatan dari bulan kemarin. Untuk bulan ini perusahaan kita mencapai penjualan sebesar 63 juta. Oh baik, apakah Anda mempunyai inovasi tersendiri untuk meningkatkan penjualan di bulan depan? Baik, mungkin di bulan depan saya akan melakukan riset di lapangan dan mungkin di produk ini saya akan memberikan inovasi baru yang akan berbeda dengan produk lainnya. Baik, mungkin untuk tindakan tersebut harus secepatnya terrealisasikan agar penjualan dari produksi kita harus terus meningkat. Nah, untuk selanjutnya silakan kepada divisi produksi untuk memaparkan laporan keuangannya selama 1 bulan terakhir ini. Baik, terima kasih atas waktunya kepada Ibu Fadila. Di sini saya akan mempresentasikan dari divisi saya, yaitu divisi produksi. Dari data penjualan bulan sebelumnya yang sudah disebutkan oleh Saudara Widya, bahwa penjualan bulan lalu mencapai 63 juta. Dan dari divisi saya terdapat persediaan akhir bulan sebanyak 20.000, sehingga total anggaran dari divisi saya produksi sebesar 63.200.000. Baiklah, saya akan memberikan tanggung jawab penuh kepada pihak produksi akan hal itu. Cukup jelas pemaparannya. Apakah divisi umum mampu menjangkau keseluruhan produksi? Boleh saya dengar laporan keuangan bulan ini? Terima kasih Ibu Fadila. Mungkin saya akan memaparkan beberapa anggaran dari perusahaan ini. Yang pertama yaitu anggaran kebutuhan pembelian dan biaya bahan baku. Untuk anggaran kebutuhan biaya bahan baku itu sendiri di bulan ini mencapai Rp19.264.000. Berdasarkan data yang telah dihitung, maka didapati rincian biaya pembelian bahan baku di bulan ini sebagai berikut. Pembelian benang jahit 900.000, pembelian kain 20 juta, pembelian plastik 4.500.000. Maka total anggaran biaya bahan baku sebesar 25.400.000. Selanjutnya ada biaya anggaran overhead pabrik yang jadi totalnya itu alokasi biaya overhead pabriknya yaitu sebesar Rp135.500.000. Dan untuk anggaran biaya tenaga kerja langsung mungkin kita akan dihitung setahunkan, yaitu sebesar Rp300.200.423. Sudah termasuk gaji pokok, tunjangan, insentif, lembu, dan asuransi biaya cadangan THR. Baik, terima kasih Nani atas penjelasannya. Mungkin pekerjaan ini bisa dimulai pada bulan depan ya. Saya harap semua bisa bertanggung jawab atas tugasnya masing-masing demi kelancaran produksi. Kemudian untuk manajer personalia, saya ingin mendengar pemaparan Anda. Terima kasih atas waktu yang telah diberikan Ibu Fadilah. Saya akan mempresentasikan sedikit mengenai definisi personalia. Mungkin untuk 1 bulan terakhir kami tidak membuka rekrutmen baru dikarenakan karyawan masih memadai dan masih belum ada karyawan yang desain, dan untuk gaji karyawan kita belum bisa menaikkan gaji karyawan dan juga belum bisa menaikkan tunjangan karyawan karena pemasukan dari penjualan dan produk belum bisa menutupi aset perusahaan yang mungkin untuk beberapa bulan ke depan. Kita akan membuka rekrutmen baru jika diperlukan.
dan karyawan baru jika produksinya cukup banyak. Kita juga akan membuka lowongan pekerjaan baru. Mari kita kembalikan kepada sekretaris untuk menutup rapatnya. Silakan. Kesimpulan pada hari ini, alhamdulillah untuk divisi penjualan ada peningkatan di bulan ini. Untuk divisi produksi, mungkin di bulan depan ada inovasi baru, dan untuk divisi umum sudah menyanggupi apa yang dibutuhkan oleh divisi penjualan dan produksi. Dan untuk divisi personalia, jika ada inovasi terbaru, dibutuhkan karyawan yang lebih banyak, dan divisi personalia akan membuka lowongan pekerjaan. Kira-kira rapat evaluasi hari ini telah selesai. Untuk menutup rapat hari ini, mari kita membaca hamdalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Semoga rapat siang hari ini membawa hasil yang maksimal. Rapat dicukupkan sekian.